Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ эстрада театрын үлэһитэ, ырыаһыта, бары диэн бэркэ билэр киһибит Юрислав Гольдеров. Үтүө күнү. Здорово. Дьонтон биһиэттэн бүгүҥҥү ничего полевой кухня тыа Тугас тыыбыты дьоммутугар сэргэбитигэр тугу көрдөрөбүтүй? Те бастан туран барыгытыгар сахам дьонугар артистиҥ эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Дьэ бүгүн оттон бу ыҥырбыкытыгар махтал. Аха, уонна оттон бүгүн биһиги буһарыахпыт. Те бу полевой кухня буоллаҕа дии. Уонна булаанча основном бу аһылыгы маннык дача дача кэмигэр дачаҕа таҕыстахха, ойуурга иһиргэ окко бултуу алты таҕыстахха биһи бу чуолаан биһиги бу аһылыгы обязательно буһарынабыт. Буһарын аһыыбыт. Аһылыкпыт ата буоллаҕына биһиги хүлүм диибит. Сүлүм. Хүлүм. Хахалы хүлүм. Хүлүммүтүн сиибит да диэн буолар. Ол гынан дьиҥинэн буоллаҕына тугунан аатынан шулюм диэн буолар. Шулюм. Шулюм. Бу ханнык норуот аһай? Шулюм буоллаҕына в общем дьиҥинэн Кавказка өттүн этэллэр дьоннор олорон оттон кэнники бу кэпсэлэхтэринэ бу аһылык это бу норуот токуйдаабыт аһылыга диэн хайдах эрэ. Это били просто элбэх баҕайы овощелаах, туохтаах буолан буолу Кавказская дииллэрэ буолалларын буллаанча в основном мындык Бу араас норуот токуйдаабыт аһа. Терман ингредиеннарбытын көрдөрөххө. Туох баары? Ингредиеннарбыты була доктор көрүҥ бу. Картошка это обязательно. Онно мясо. Хэп. Туох этэй? Эппит буоллаҕына таба этэ. Хэп. Онно буолла хортуоска. Онтон бу атын барыта бу моркуоп, лук, чеснок бар, аҕыйах помидор, болгарский перец, сливочный арыы, томатная паста, сахар, туус уонна базилик диэн приправа. Ити курдук буолар. Оното туохтан саҕалыыбытый бастаан туран? Аан бастаан буккуйабыт арыыбытын. Арыыбытын буоллаҕына казаҥҥа маны тэнитиэхпитин наада барытыгар. Эттэн хаҕалыыбыт доҕоттор. Аан бастаан эти оргуйа турар арыыга тоҥоччу кутан. Бу этим сразу номнуо бу быһылла сылдьар. Бу маны бысталаабаппыт дии. Бысталаабаппыт Улахан улахан тугунан кусок. Улахан кусогунан. Именно кини бу ас туга онно хатар. Улахан кусогун онно кини була быһа буһан аалыктаа олох. Ылары берер оһоодоохтор. Ото бу холор этэ буоллаҕына хайдах барар? Ол табар этэ барар дуу? Ох, любой эт. Бу шулюму буоллаҕына этинэн да буһарыахха, ынах да этинэн буһарыахха, хылгы да этинэн буһарыахха, куһунан да оҥоруохха. Куһунан. Аха, уларынан да оҥоруохха, биһи бу уларынан иһээччибит үрдээччи мас көтөрүнэ. Шулюм из глухаря диибит. Ата билим пока бу таба этэ. Былырыын атыылаһыллыбыт. Онуттан бу аан бастаан дьэ манна бу маннык ытабыт дьэ сырылата. Барда дэтэ. Халтырыйа халтырыйа киирэр. Халтырыйа халтырыйа киириэхтээх. Бу истэҕит да тыаһын. Бүллүгүрүүр тыаһын. Бу. Ото күнү доҕоттор маннык бу буһарагыта хаһан баҕарта киһи хэрэхтээх буолуохтаах бу. Онно да икки түһэрэ диэн олус диэн ыарыылаах оннунтан хэрэхтээх. Хэрэхтээх буолла. Дьону буһарагытыгар барытын Тула түүтүн көрө-көрө оҕо чугаһаабатын курдук маннык бэлэмнээҥҥит оҥоруохтааххыт. Дьэ эппит ылтыбыт, оргуйа сытар. Ол кэнниттэн буоллаҕына маннык сливочный арыы угал хайыыбыт эмиэ быраҕабыт. Сэ бу буоллаҕына эккэ буоллаҕына амтан эбэр. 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 Маннык мяккай оҕус амтаннаах буолар. Бу, онон доҕоттор, бу боростой растительный арыыга, бу курдук сливочный любой ынах арыытын эбиэххэ сөп. Бу барда. Уонна билин буккуйабыт. Буһара-буһара кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бастаан туран бэйэҥ тускуна. Бу ырыаһыт киһи быһыытынан хаһан бу ханнык бириэмэҕэ бу ырыаһыт буоллум диэҥҥин, ханнык бириэмэҕэ бу эйиэхэ бу талаан киирэн бэйэбин бу ырыаһыт курдук маннык оҥорон таһаардыҥ? Мин бэйэм буолтан туох бу Оттон оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын буоллаа дии. Оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын. А так бу ырыаны буоллааны студенты кэлэн бараммын иккитинчэ 14 куоракка армия бараммын оскуоланы бүтэрэн бараммын ол кэннэ кэлэн бараммын студенты кэлэн бараммын дьэ ыллыы оттон ырыа конкурса буолбута биир үчүгэй баай. Ол онно кыттыбытым онтон ылата дьэ хайдах эрэ интэриэһинэй баа буолан киирэн барбыт улахан аҕаллыыр те дьоҥҥо сэргэҕэ дьон сэргэ кардыар сылдьар. Ону сөбүлээммин оттон салгыы тэтиммин ыһыктыбаккабын бу эйгэҕэ үлэлээн киирэн барбытым. Таргыйа барыта кыра-кыралаан, билигин эдэр киһи буоллаҕым дьэ. Өссө да дьибэр, өссө да араас репертуардары тыллыыбын. Дьон көрөр дьон билэргит буолуо, хайдах ырыалары ыллыырбын. Хэп, тохтооро бу ити хайыты да билин луукпутун быһыахпытын наада. Аха. Миэхэ эмиэ туохтара маннык таах мээнэ маннык хаҥара-хаҥара турбак курдук. Быһах, быһах баабылаатан бу хортуоска кырбыахха. Хортуоска хайдах кырбанар? Хортуосканы буоллаҕына билин көрдөрүө. Хортуосканы буоллаҕына так. Бу молодой хортуоска доҕоттор. Бу недавно эрэ хостоммут хортуоска сылдьар. Үөһэ Бүлүү хортуоската. Яны билигин биһиги хортуосканы буһарабыт. Ити ырыһыт киһи ырыһыт буоларын быһыытынан дии. Аха. Ити ырыа хуруйарга эргин маны иэйии хайдах киирэрий? Иэйиини хантан ылаҕыный? Олор хоро дьон кэпсииринэн булаҕын били эмискэччи били айылҕа таҕыстахтарына кэлэр үһү. Ким эрэ утуйа даҕаны утуйан тулун түүнүн көрөр үһү дьэ арааһынайдан кэпсииллэр. Эйиэнэ хайдах киирэрий иэйии? Миэ буоллаҕынаттан в основном те иэйии диэн в действии киирэр, Ол эбэтэр били маннык любой кэмҥэ хамныы имнии иһиртахпына в основном сиргэ-уокка иһиртахпына байылҕалыын алтыа сылдьабын, бултуу алтыы олоробун, дурдаҕа саһааккаҕа түүн таҥа олороҕун. Олордоххо була араас санаалары киһи аныыр буоллаа токуйдуур, айылҕа барахсан уһуктара, тыллара. Игин ол ордук миэхэ. Айылҕаттан ылабын үксүн. Айылҕаттан. Миэхэ вдохновение иэйии үксүн айылҕаттан киирэр. Кэнники боллоттон ити хоһооҥҥо эмиэ хайыы сылдьабын. Хоһоон эмиэ суруйарга. Тиһин баһаам хоһооннору суруйтаатым, биир хоһоонум буола баһайын ырыа буолан тахсыбыта. Мин буоллаҕын сөп билигин быыллыыр эйгэбэр дуэттаахпын дьэ. Бу Гулун театрын артыыската уонна киинэ, киинэ театр артыыската диэн буолар буоллаа дии. Ева Шакар диэн үрдээх талааннаах кыыс баар. Ол кыыһы кытары буоллаҕына наһаа үчүгэй коллаборациялаахпыт, ырыалаахпыт. Ол кыыһы кытарыттан баһайын биир бэйэм тылларбар оҥоһуллан, тоһоруллан таххыбыт ырыаны оҥорбуппут ээ. Ити курдук интэн биле любой действиеттан, любой хамнаныттан, хиттэн-уоттаан миэхэ айылҕа Бу асыы тураммын кэлиэн хэп. Ас буора турааран анык иэйи кэлэн сыт ки асы кэлээр онно киһи кудук. Онно бу именно еще баай туохха астыы турабыт дии. Эйгэҕэ тураммыт. Ата кичик киһи көтө биле биле айылҕа хартакына киһи хайыр була биле. Хаан эргиирэ түгэтиир хайыр була ди. Алгын түгэни элбэх алгын ылаҕын хайын. Оннука кижикти холобур ити мен билэрбинэн спортсмен дьоннор дэтэллэринэн би холобур таһадьы хүүрэллэр дете. Аха. Ити хүүрэ дьоннор токкуйдара түгэтиир үһү. Бо бо бо. Уонна буоллаҕына биле хаҥа идеялар, хаҥа туоҕар маннык ким эрэ дьэ тугунан эпикалы урбаанньыт бизнеһинэн дьарыктанар буоллаҕына хаҥа били проектар тиийэн кэлэллэр үһү. Ол элбэх киһиттэн истибитим холобур. Ити онон ити биһиэхэ оттон хахаларга буолуо дии. Инник бу айылҕаҕа такыы айылҕаны кытта ситим олус диэн күүстээх дии. Үксүн оннук буоллаа дии. Любой бу ырыа айааччыга даҕаны, бу народнай поэттарга даҕаны үксүн оттон дойдуларга, тыаларыгар, уоттарыгар сылдьаннар суруйаллар буолла. Онтон мин маннык тема вопростаахпын. Ити холобур мин олох куруутун манна масынаҕа иин олороммун наар истэбин. Ити Үөһэ Бүлүү туһунан ырыа барбыта. Мин Үөһэ Бүлүү уолабын диэн дии. Ити ырыа хайдах кэлбитэ? Ити ырыа буоллаҕына, ити ырыа буоллаҕына, адьаҕай историялар мин буоллаҕына чече дойдубар чуолаан онтон Үөһээ Бүлүүгэ буоллаҕына дойдубар ырыа айыахпын, тутуохпун баҕарар этим, тугу эрэ оҥоруохпун баҕарар. Ону буоллааччы бэйэм аан бастаан ыламмын хоһоон суруйталыы сатаатым, хайыы сатаатым, мелодия суруйан көрдүүм бэйэм. Ну, тот еще баай кэлбэт. Ну, барыта обычный, обычный баай тоқта билэ. Киһи вау диэҕэ уох курдук, э. Ну, боростуойдук тырыҥкайдыы. Ол курдук ырытым хыл ааста хылы быһыны маны була талаан араас суруйааччылар хоһооннорун көрдүү сатаан игин чэмиэ. Хуруйа сатаан бараммын кайтарбата короче. Бу айылҕа атын дойдум эбэ хотуттарым миэхэ короче ол күүһү биэрбэтилэр хата. Дойду баран иргэ диэн. Ол эм арай биирдэ бу куйаар иһитимин хааһыттым. Киэһэ дьиэбэр ытаммын көрө сыттахпын арай биир видео кэтиэн кэллэ. Наһаа үчүгэй тыһыыр. Казахтыыр. Хаһаахтар аймахтарбыт буоллахтара дии. Эрэ тыаһаан кэллэ. Нурчу мелодиялаах эрэ. О, тута истээт даҕаны тута сөбүлээтим мелодиятын. Онно аразы харахпар көрөн киирэн бардым. Арай мин маны хахылыылаатахпына дии. Хахылыы тугу эрэ хуруйан биллэхпинэ дии. Ити мелодияҕа? Ити мелодияҕа. Хайдаа буолуо диэммин. Ону табаарыстаахпын Малик Тойтонов. Уу соҕомук диэн. Буолбу үһэ бүлүө. Олох үөлэннээҕим. Ол ол баладьаҕат эдэр уол, эдэр уол диэххэ нары хуруйар уол, талааннаах уол, айылҕалаах баҕайы. Ол уолга табаарыспар дьээбэҕэ ыытан көрдүм. Дьэ бээрэ да бу мелодияҕа, аны кини билэр этэ, мин эрдэ били үөһээ бүлүгэр хуруйа сатыырбын. Да бу наһаа үчүгэй мелодия буллум, манна хоһоонну хуруйан көрөрө диэн. Дьээрэ диэн буолла киһим. Оны өрдөт буолбата да, хасы дыттаҕым. Киһи киһим хоһоон хуруйан ыытта. Түргэн бай, үттү умайа олорор. Айыбыын диэн мамнырыабай прикинигинэн көрдүм гитаранан охсон көрдүм олох. Ынныр үчүгдик эптибэстэ барыта. Онтум буоллаҕына дьэ хасыныар жыһыраады доҕорбор Толя Яковлевка студията ойотон киирдибит. Гитара ыллыбыт, инструмент ыллыбыт, олордубут, онньоон киирэн бардыбыт. Таккан, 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 үллэн, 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 үллэн ырыа буолан хаалбыт. Ити буоллаҕына, ити ырыа тэбээтэ тургутуулаах оҕустук кэлбитэ, өр сыллары күүттэрэн көһүттэрэн. Бу бэйэм хоруйу этэ даҕаны тоҕор ол эмиэ кыаллыбатаҕа. Ол иһин буолла ити биһи тас омуктарбыт эбэлэрэ, үрдүк айыылара көмөлөһөннөр ити ырыа дойдубар анаммыта. Ити ырыа була Жарасхан Төлөбөй диэн Кызыл Ордоҕо олорор Михаста эдэр уол. Жай талааннаах ол баар. Билигин да күн бүгүн билсэбит, табаарыстаһабыт. Ол ол хоруйбут мелодията буолар. Онно буолла Куонды Кырахыым диэн дьэ Казахстаҥҥа аатырыһа дьырырыһап бар. Ол уолга бэлэхтиир ол мелодияны хоруйан бар. Онно бу ырыаны баһаалысталлар. Ол ыллаан кэбиэр ол ырыа ол мелодияны хуруллуктары Казахстаҥҥа иккис гимннара дии. Олох иккис гимннара буолар. Маны тоол уолтан ыраас эрийэн ыйыппытым, контактарын булбутум, булан билсибитим, киһим нуччалыы нэһиилэ хаҥарар этэ. Ону били туохха эмиэ куйаар ситимигэр переводчик нөҥүө игин переводчиктыы переводчиктаһа билсэммит, кэпсэтэммит ээҕин биэрбитэ. Ой, давай, баһаалысталлаан көр, мин бу адьаҕай билэр хахалар биһиги баймахтыы народтарбыт. Эһэ тылгытынан мин ырыабар хайдах дьэ хыстара миэхэ интэриэһинэй буолла диэбитэ. Ээ, мин иһиттим, эрэстибэтим, көҥүл ыллым диэн бараммын. Таһааран кэбистэҕим дьэ. Дьэ, онтон ырыам күөрэйэн бара турар буоллаҕа дии. Тэбэн таҕыстаҕа. Кэтэһиннэрэн кэтэһиннэрэн баран. Үөһээ Бүлүү мин диэн. Мин Үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын. Мин Үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын диэн тылларына. Инник диэн үчүгэй батылларынан буолаҕына манна аспытын көрүөххэ. Бу буолаҕына Бу буоллаҕына ханнык хантан билиэхтээхпит хөп буолла диэн бу этэ. Бу буоллаҕына таһа таһаттан көрөбүт һэ. Таһа буоллаҕына арыйда маннык саһархайыҥҥы кыратык наһаа хоруору эмиэ уоҕан наада һэ. Саһархайдыҥҥы соҥноох буолуон наада. Ол өҥө буолбут буола билигин ол кондициятыгар тиийэн эрэр. Эппитигэр кутабыт. Биир бу казан аҕыс литрэлээх казан буолла дии, например, манна биһиги биир репчатай лук уонна Төрт долька чеснок. Маны бардым билигин лама шөбатик манна. Кутан биһэбит. Дьонно буккуйан Ато бирилэтэбит мана. Порциятыттан тутулуктаах буолар. Порцияттан тутулуктаах. Лук буоллаана эми дьэ саһар хайдыҥы өҥү ылбытын кэнниттэн халгы дьэ барар биһиэхэ моркуоп. Моркуобу хайыбыт, били моркуобу кырбы буһуар диле. Баһаас турар онуоха диэри каза. Күндү доҕоттор, кыракый тохтобул кэнниттэн салгыы аспытын астаан иһэхпит. Ол курдук кылгас тохтобут номнуо бүтэ оҕустааттан биһиэхэ бүгүн ыалдьытыы кэлэ Ярослав тугу буора сылдьабын ким этэ? Шүлүм. Шүлүм диэн аспытын буора сылдьабыт. Ана аата даҕаны хайда эрэ маннык интэриэһинэй хаҥа баай буолда. Ол иһин буолааны маннык истэ, көрө, үөрэнэ турабыт. Онно манна холобур эппитин ыһаарылаатыбыт, Лук ыһаарылына, хортуоскабыт бэлэм, уонна билигин моркуоп кырбана турар буолла. Билигин моркуоп кырбана турар. Бу лууга, чеснога, бу бу хыт кэлэр де. Чеснок били буспут туох бэйэтэ мунчикте баһыт таһаарар бытта. Ол хыта примерно маннык киһи чувствуйдур, ол кэллэ даҕан дьэ бу уонна золотистой өҥү ылан киирэн барда даҕаны моркуоппутун моркоп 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 диэн тоҕо диэн кини өр хоостук буһар. Хымныыр хымныыр буолар. Аха. Аны холобур манна көрөөччүлэргэ атаан биһи тиэрдибэппит хайдах курдук малсыта минньигэһэ кэлэрин онон бэйэҕит хайаатар даҕаны бу шөлөм диэн аспытынан Астанан көрөөрүҥ доҕоттор. Чаҕытыгар таҕыстаххытына, сиргэ-уокка бардаххытына, дьэ манна курдук бу хуйда боростой овощи буолла дии аҕыйах. Ингредиена боростой. Буһар эмиэ боростой. Биир хааһылаан бардын кутан кэбиһэн туган наһаа үчүгэй аһылык буолан тахсар. Ону биэриибит бүтэһигэ көрүөхпүт, онно хайаатар даҕаны амсайан, онто эйиэхэ эпикил ымсыырдан көрүөхпүт буолла дии. Ата бу туохпут туһа киирэхэ? Ырыабыт эйгэтигэр дии. Бу театрга үлэлиир, бу эстрада театрга үлэлиир киһи күннээ туоху хайдах хаалмыт? Ити мен били үлэҕэ кэлгибит кэлэгип буолуо дии. Аха. Ол теми эстрада театрга үлэлээбитим төрдүс сыла буолла. Төбүһэ театрбыт улуу оргион олорор. Хара сырда уон чаастан хаҕалаан театрга кэллиҥ даҕаны ханна эрэ хор ыллыы турар, ханна эрэ распевка буола турар, ханна эрэ живой инструмент оонньуулар. Хас да онтон уже биһиги күммүт үлэбит чаһа саҕаланан киирэн барар. Ота баан бастаан буола мин буоллаҕына театрга бэйэ туох ээ дооһунаһым наһаа элбэх. Аха. Мин буоллаҕына хаамый основной дооһунаһым буоллаҕына заведующий художественно-постановочной части диэн. Ол эбэтэр буолла барсытых начальник технического отдела. Ол эбэтэр миэхэ уот көс, араас таҥас тигээччилэрим, визажистарым, декоратордарым, художниктарым барытын мин ол. Та мин хамаандам буолара. Дьол хамаандан биһиги театр организационный үлэтинэн организационный үлэтигэр эмиэ баарбыт. Мин билэн арды сону ыллыы туойар сылдьар буолбатахпын. Онно били творческай процеһыгар үлэлиибин основном. Онтон театрым иһигэр ити ыллыырым, туойарым, музыкалыырым диэн буолла ити мин итиннэ эти билитэ бэйэм хөбүлүүр эйгэм буолла дии. Ол иһин бу онно ыллаам. А так основной должен мен заведующий художественной постановочной части. Ол эбэтэр буолан эйтен үйэ тутулуктаах буолар. Хайдах бу оннук кэнсиэр тахара, бу дьон хайдах таҥнары этен хаддар туох буолар. Хайдах таҥнар тахаран дьон хара көрүп быраҕаллар хаамы бастаан да этер буолар. Хайдах тахаран. Аха, ити режиссертан дьаха тутулуктаах. Онто буолла дьэ биһиги били бу сыана хайдах буолуохтааҕа, сыана оҥоһуллара, спектакльга сценография турара, ону дьаһайабыт биһиги. Оннуттан звукпут, уоппут күөспүт, таһаамайыттан били невидимый фронт диэн үлэһиттэр. Ото холобу ди кинотеатрга да олдох ди киинэ көрө олороҕун ди. Үчүгэй ба звуктаах киинэ буоллаҕына ханара били интэриэһэ тарда ди. Тардара. Ити кутталааҕын киинэ олдохун эмискэччи маннык били звук улаатан кэлэрэ, кыччаан кэлэрэ. Көргө шеба вот. Ди истэргэ көрөргө онон холобу мэхнех ити концерт хайыгыры төһөннөн үчүгэй звуктаах, төһөннөн хаачыстыбалаах звук кэллэҕинэ холобур Ити олох сөпкө олох уровене уровень үрдээн биэрэр буолла. Да. Ити дьон концертка киирэрди. Дьон концертка киирэмэн дьон тыастан хылайын тахсыахтаах. Дьон сынньанан тахсыахтаах. Биһиги ол туһугар үлэлиэхпит. Звукпутун оннук оҥоробут. Диэн. Так, дьэ туохпут буста? Лукпут чеснокпут буста. Барар билигин биһиэхэ моркоп. Моркоп буоллаата маннык хатар. Э манна л хайдах эпиэтинэстээх этим. Мен тоқта олох умнаары гынным. Э оппут. Оппут үчүгэй. Оппут пока кырады биир мас эбэн биэриэххэ. Кыракый мастар Дьэ. Бу барар. Оны хаппахпыт ханна бар этэй? Хаппахпыт буоллаҕына. Аха. Бу моркоп кутан баран мантайбын кыратык хаппахтаан биэбит. Онно чотуа бээтин суогар маннык буһа-буһа итиитигэр тура буолайы. Онуоха диэри ити буһуоҕар диэри биһиги кырбыыбыт болгарскай переһи любойттан араҕас дөҥнө саархай дөҥнөөх буолуон сөп кыһыл дөҥнөөх буолуон сөп от күөх даҕаны болгарский перец уонна помидор обязательно икки помидор Манна хортуоскабын бу манна уган кэбиһин. Инне хортуосканы уган помидор. Биһи була билин репертуарный план диэнин үлэлиибит. Онно буолла быйыл арбада биһиги эстрадабыт театра 55 сыллаах үбүлүөйүнэй сыл бу 55 сыллаах профессиональная эстрада буолбута. Дьэннигинэн быйыл биһиги үлэ көс бөҕө буолабыт. Уонна буоллаҕына бу ый 30-31 чыһылатыгар хабыччаҥа бу хааскыттан оҥоһулла сылдьар первый учитель диэн туох музыкальный спектакль туруорулла сылдьар. Учутал хыгар. Аха, вот. Онон бу бile 30-31 ол улахан премьера болар турар Бэйэ театрбытыгар первый учитель диэн Сергей Потапов туруора сылдьар, режиссер. Дьонон болан ол спектакль бит оттон күн сирин көрөр аяк куну хаала онно түбүгүрэ хүүрэ көтө сылдьабыт. Вот оннуттан ол юбилейный туохпутун хибэстээн ындай кэлбэх выездтаахпыт, гастроллаахпыт. Бу буоллаҕына аҕыйах хонуктааҕы таҕай бу эмиэ Бүлүү бөлөхтөрүн, та Бүлүү бөлөх, Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү улуустарынан айаннаан ыллаан туойан кэллибит. Үрдээтин дьон сэргэ астынан бөҕө хааллылар. Үчүгэй кэллибит. Театрбыт үлэтэ тохтообот. Театрбыт күнтэн күн сайда турар. Хаҥатта хаҥа артыыстар кэлэ тураллар. Эдэрдэр игин дии. Эдэрдэр кэлэ тураллар. Аха. Ол курдук билигин ити репертуарный план буоламмыт үлэбит ынырык элбэх. Ото холобур ити эдэр ыһыттар кэлэ тураллар диэн ол ары мин буолаҕына маннык бэйэм ханна да үөрэммэтэх ырыһыппын. Бэйэм тобу айылҕаттан бэриллибит ырыһыппын. Аны инник ырыа хуруйаммын бу куйаар ситимигэр ыллааммын, бу интернет ситимигэр ылааммын да дьон биһирэбилин ылан буолла. Оны та ону киһи эйиэхэ ону үлээ киирэн хаалан сөп. Запросто. Ону киһи буоллаҕына Оса киһитэн тутулта. Мин театрга мен аха боростуйдук ылла даҕаны кэлэн киирбэтэх киһи бодахпын. Туох мин дьигэн үөрэҕим туоха. Суфуну бүтэрбитим де. Горный институт диэни. Олох даҕаны бу культура эйгэтиттэн ыраах үөрэҕи бүтэрбитим. Баахтаҕа иһдьэхтааҕы. Баахтаҕа билигин де мин промышленностька, алмааска, көмүскэ үлэлии иһдьэхтээх киһи бу билигин культура үлэһитэ буолан хааллым. Оны били үөрэхпин бүтэрэн бараммын үөрэхпин кадар улааны төгөрүнэ дьаммын баҕарбат этим. Уже ыллыы сылдьабын, быт ыллыахпын баҕарабын, барыахпын кэлиэхпин диэн була. Олох төбөбөр театр эстрада диэн маһадьар этэ. Оны була дьэ директор оччолорго это билигин аны билигин дан күн бүгүнү диэри Татьяна Николаевна Чаранская директор. Дьону наһаа да күнээ буолбут. Бириэмэ времени кэлэммин олох театрга сылдьабын. Миигин үлэҕэ ылыҥ диэммин. Любой үлэ, любой должность буолла, мигин ылыҥ диэн. Мин я киириэхпин баҕарабын диэн буолла. Чэ, курдук бириэмэ ааста, хайаатан онтон биир үтүө күн Татьяна Николаевна эрийдэ. Дьэ, Ярослав, үллиэхпин баҕарабын диэбитиҥ дии. Кэлэҕин да диэтэ. Кэлэбин диэн. Туох дуоһунаһа диэтим. Помощник администратора диэн буолла. Ол это били главный администратор диэн били главный диэн. Араас документер. Ол көмөлөһөөччүтүнэн кэлэҕин да диэтэ. Э, мин иһиттим эрэстебин көмөлөһөбүн диэтим. Конечно, тутатына. Конечно, хамнаһын кыра буолуоҕа диэтэ. Онтон постепенно дальше көстөн иһэ баҕайдах болар. Ол аны бэйэтин бэйэтин тутулуктаах тема. Ол курдук кэлэн киирэн албытым. Помощник администратора диэн бастакы дуоһунай мин театрга. Икки сыл үлэлээбитим онон. Ол дуоһунаска икки сылдьан бараммын директор матан дуоһунас үрдэппитэ. Онон биир дуоһунас. Онно өссө театрга буоллаҕына охрана труда үөрэхтээхпин, ол промышленнай үлэһин буоллаҕына театр бар ол туга эмиэ ответственный дядя специалист по охране труда диэн. Вот. Онон буоллаҕына онтон үөрэммитим, киирбитим. Онно былырыын культура колледжын бүтэрдим. Курс повышения квалификации ааһаммын үрдүк үөрэхтээх буоларым быһыытынан. Онон буоллаҕына ол үөрэҕэ да суох буоллахха бэйэҥ билэ баҕалаах буоллаххына киһи да киириэн сөп. Киһиттэн бэйэтин Киһиттэн бэйэтин тулуктаах баҕа санааҕын просто ыһыктабакка сыалгар баран иһэҕин буолар. Отох этин аһартын диэн дьарыктаныктаах, хайыктаах диэн. Холобур бир эһи били тылы сөпкө хаҥараһыҥ эн үөрэнэҕит буолла дии. Холобур. Аха. Онно холобур дикцияҕа буолар. Онно холобур хамайтан боростуой үчүт метод буолла дии. Туох баар инникке. Ол киһи бу күннээҕи олоххо тоҕол мин учутал киһи буоларым быһыытынан дуу, или кимэр буоларым быһыытынан дуу, кэлэммин манна биле ыллыахтаах, дьэбэр иччилиэхпин сөбүй. Дьиэҕэр да Тети была те основном дьигинэн вопрос ити разговорниктарга ник вопрос Ити дьигинэн разговорниктар иннен элбэх упражнениялаахтар. То есть артисты разговорного жанра де. Ата так былдыр киһи, был мин, например, ыллыы таккаары тураммын Биир минута тылбынан хайыбын, онньуубун айаһа. Уонна кынаммын мелодия таһаарабын. То есть мин биле аяҕым иһин тылым булчуҥнарын расслаби гынабын. Оччоҕуна ыллыы таҕыстахпына билэмин тылларбын точно биэрэбин. Онтон разговорниктарга ындырык элбэх упражнение баар этэ. Онон биһиги театрбыта разговорниктар бааллар. Да чуй туга дьарыктаналлар тураттан дьэ тугара гэг гук гук кик гак гак тыллары это буоллар. Да да. Инник наһаа элбэх. Аны упражнение. Так мин основном бу лично мин инник ылыта хардурахпа дикциябын хайыахпын ханатыахпын баара буохпун никнан. Хортуоскабыт, помидорбут, переспит бэлэм буолла. Билин кылгас тохтобул кэнниттэн эһиэхэ хайаатар даҕаны көрдөрөхпүт. Кылгас тохтобут номнуо бүтэ оҕусто ол курдук буолан биһиэхэттэн эппит буһан эрэр Эппит буһан эрэр моркуоппут эмиэ кондициятыгар тиийдэ. Билигин булаҕына хортуоска Билигин була хо билигин хортуоска буолбатах. Хортуоска хаамы бүтэһик. Билигин була доҕоттор бу моркуоп буспутун кэнниттэн барар Перец. Болгарский перец. Ону кытары кинини батыһа. Батыһыннара. Дьэ бу хаамый туга быһыдьар. Помидор. Эмиэ ыһаарылана киирэр. Бар соһуйахтар помидор ыһааран, помидор ыһаарыланар доҕотторуннары сүдү ыһаарыланар. Оһо, араһынай маннык блюдоларга помидору туһаналлар аҕай. Аха. Ынырык минньиэс буолар, ынырык маннык тух Бээтэ били сочный баахы да привкуста. Аха, еще буолар. Ол онтугата дьэ. Онто бу маннык диэн баар диэ. Ол нууччалыы эттэххинэ лето это маленькая жизнь диэн дии. Онтон гастрол диэн эмиэ бэйэтэ туспа олох буолла. Оо, онтуҥ диэн. Ол да гастрол туһуттан дьэ уонна Эми гастролга сылдьар киһи ото араас сиргэ хонор, сылдьар, кэтэһэр, массыына алдьанар буол элбэх буолла түгэннэри. Онтон ити маннык арааһына маннык туох эрэ маннык ньучча эттэхинэ мистическэй маннык туох эрэ маннык туохтар буола сылдьыбыттара даҕаны. Көстүүлэр гин дьэ. Көстүүлэр гин холор элбэх киһи буолла киһи. Аха. Оннук баар этэ. Биһи буоллаҕына били кэнники араас улуустарынан тыаларынан гастроллуу дьаммыт били урут ыалларга Били артыыстар барар репорты билэр, онтон били кулуупка хонобут, кулууптарга. Бары хатаммыт. Аха. Бары хороҕор хорох артыыстар ыалларга, ким ыаллаах ыалларга барар, ким ыала хоһота кулуупка хаалар буолла. Ол иһин билигин бары спальный мешокпутун ким походнай онно ону баран соһо дьабыт гастролга. Ону биир улуус нэһилиэгэр тиийдибит. Таҕан эппэппин. Ону тиэмэ дьэ кулуупка хонуу диэн буолла. Кулуупка хонобут аны кулууп директора тойдомуту кулуубум эргэ былыргы кулууп Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы онон ол бу буоллаҕына түүн да тыас уус баар буола куттан айхабыт эрдэттэ эрэтэр оччолооҕу истэн буоттан сүрэхпит халыбырыы халыбырыы хааллаҕа дии. Тонна дьэ хааллыбыт. Мин үс үс буолан хааллыбыт. Мин Юлиан Хеменеп диэн Никифор Хеменеп буолаба, ыллыы тойон Ньурба буола. Кини онно Дмитрий Перемеп буолан үһүөн дьэ клубка. Аны клуб кыһын тубустум. Тыанаабы билбиппит. Тыана кытта кулиса үс ороннору ууран бараммыт. О дьэ хаҕылаатыбыт. Бары куттана сатабыт. Дэрэ 12 буолан эрдэҕинэ халлаан хайыгыта дьэ. Тыа суустаах буолан киирэн барда дьэ. Уппут. Стена тыаһыыр, ханна эрэ батарея тыаһыыр. Тахпытын арай киһи таҕа хаамар тыаһыыллар. Эппит дырылаах биһиги муҥнаахтар. Орто корону быдьайыы буолла. Олох кимиэхэ барыны чугаһата чугаһан Чугаһынан чугаһынан дьабары буттан бу кэллэ бу кэллэ диэн буолла. Ото ото билигин күлүүлээх. Конечно, онно мен психологическай күлүү таххар этэ буоллаа дии. Эне хери томту туha жабаппа. Просто это били баардарын биллэрэллэр. Ол курдук хааматылар тыас уус баян тыаһа бөҕө, музыка тыаһа бөҕө түүнү баһын хомуттаахпыт бидде. Ыарахан түүн ааспыта. Ону коло утуйбакка истэмэ хатаҕан буолла. Утуйбакка истэмэ хатаҕан буолла. Хатаҕан хасырда нам где-то төрт саҕана тохтообута. Буту халлаан сырдыга сырдыга. Ата биле оннук быһылаах. Мин ол бириэмэ хаҕана уоскуйбута дьонно. Хуу диэн бураммыт. Утуйан алпыт. Ата утуйбуппут лаҕан элбээн мин дьаһабытахпыт тэнник бэйэтэ биллэрэр туох эбэтэ. Тэнник туох миф элбэх. Араас. Ити сакырада буолу. Кырата диэн. Өссө улахаттар баар буолуохтарына элбити улахан убайдарбыт эдьиийдэрбит кэпсээннэринэн араас түбэлтэлэр бааллар бу. Кэлсик манна кинигэ хөрүөххэ наада. Манна гастролга манна түгэннэр дьэ манна кырка кэстээннэр. Да да. Ол курдук маннык гастрол маннык мунньаҥҥын маннык хомуруунньук курдук онохо эн киһи ааҕыаһыныгар интерес тарда интерестээх буолан дьаһанныгар. Баа саардахха хуруйахха болоннуга. Иэйии киирдэҕинэ, туох киирдэҕинэ дии. Тон отой гастролга дьэн билетен ыннырык интириэһинэй араас улуус бөҕө кэриэҕин, дьон-сэргэ бөҕө көрөҕүн. Бу саас, например, бу театрбыт икки аҥы хайдаммыт сорох аҥаардарбыт Усуйаана улууһугар барбыттара уонна Усмайа улууһугар барбыппыт биһиги. Усмайа улууһугар тиийэн бүтэ айылҕалар Алдан өрүс устун айанныы сылдьан, массыынабыт хаарга түһэн, таххамыт уоллуун кыыстын эдэрдиин эмэнниин таххан дьэ бары массыынаны үтэ-үтэ бидиргэх кэмигэр оруолун сылдьыппыт саас, били хаар хайыыр кэмигэр. Оннук түгэннэн наһаа үчүгэй. Кэнники да бириэмэтигэр ыарахан хоосо буолалар, били ханаакы үшө баайалар. Кадыр били оннук сылаас, сымнаҕас хаалбыт киирэн тахабыт. Буолан ааспыта, үчүгэй баайата. Онон буолла ити культура гэтиэһэ дьара интэриэһинэ. Күнтэн күн били хаҥатта хаҥа туора кэлэн хаҥатта хаҥа туора кэлэн хаҥатта хаҥа проект оҥоһуллар, хаҥатта хаҥа туора бу биһи театрбыт спектакльдэр тураллар, туора проекттар оҥоһуллаллар. Ол бу кэлиҥҥи бириэмэ туохтан иһэллэр ити мин ити туоххайын көрөөччүбүн ити тарҕатыы буолар батайым бу ситимҥэ гэннэ. Бу мюзикл мюзикл диэн буолар да? Мюзикл? Маннык туох курдук сценка курдук көрдөрөллөр, но били ыллыыллар. Аха. Мюзикл диэн баттала. Сценка буолбатах. Аха. Музыкальный спектакль диэн. Спектакль. Ити биһиги театрбыт биһи онну оҥоробут. Мюзикллар. Аха. Инсценировка спектакль курдук ровно хими барыта бар диалог эн биһи кэпсэтэ турабыт диалог барар ол туран ырлаан киирэн барабыт. Индийскэй кино Тонна курдук грубо говоря индийскэй кино курдук. Но спектакль тематыгар быллаан. Серили Да, бу оннук ити Кристопел диэммитигэр оннук Уйбаанчык диэн спектакль битэр оннук баар. Ада буллаан бу былырыын биһи театрбытыгар биһиги директорбыт Татьяна Чаранская дьэ үлэ үөһүгэр таптал диэн ынырыучу спектакль турбут ини. Та олох саха сирин барытын бараады уданан ханна да тиийдэхпинэ тобус толору зал хомуйабыт. Ити буоллаан ити спектакль туох тибилэ. Служебный роман киинэ көрбүтүм. Вот ол киинэ ол киинэннэн оһахалыынна. Инне гына ол киинэ больше ол спектакль то есть ол спектакль больше диалог. Диалог. Ырыата аҕыйах. Дьон хэҥээрдэ аҕай. Итинтэн буоллаҕына анчахай кынаттандыбыт ити спектакль битинэ кынаттаата бэйэтинэ. Ырыһыттары били наар ырыы эрэ эгэтиэ көрөллөр. Бу наар тахан кэллэхтэн ыллыылар, хайыылар, онто ити спектакльга кэлэннэр хим били артист киһи тахан били кэпсэтэллэр им буолар дии. Туох оҕус буолар. Көрдө Мода буоллаҕа дии. Аха. Ол иһин, ол иһин биһиги былааны бу эстрада театр онон эмиэ преимуществолаахпыт. Тоҕо диэн бу норуот тапталлара дии. Бу хака тапталын эпин Байбал. Таккан спектакльга оонньуур. Дьон ону көрө Аскалон. Аскалон Павлов. Ынырык бытта. Ол курдук ини кудун интириэһинэй баҕай дьон дьаҕа интириэһиргиир хэҥээрэр буолла кэнники үнне биһи спектакльда дьаһа дьаллар. Ити сыанаҕа туохха барбат ити холор ити театрбытыгар Аха, биэс. Биэс Аха. Инне ханнык этээһигэр бар Сыанабыт камерный залбыт үһүс тааска бар. Үһүс тааска икки заллаахпыт. Биир камерный зал диэн, ол эбэтэр улахан хоҕус. Онно биир акустический зал диэн былырыын хаҥа зал арыйбыппыт. Онно буолла камернайга в основном ити ол спектакльдарбыт, мюзиклдарбыт, улахан кэнсиэрдэрбит буолаллар. Онтон акустический зал диэн онно тэти театрбытыгар Айархаан бөлөхтөрүгүн бааллар дии. Тыыннаах бөлөхтөр, Клавдия Герман Хатлаевтар эмиэ инструменнар, араас тыыннаах акылыы инструменнэринэн ол эйгэҕэ оҥоһуллубут заллаахпыт акустический зал диэн. Былырыыҥҥата үлэтигэр киирбитэ. Дьэ быйыл ол залбыта күүскэ үлэлиэхтээхпит. Быйылгаттан эһиилги дылы диэн. Бу билигин холобур төһө өр буолар маннык аспидия киирэххэ? Аха, бу буоллаҕына дьигинэн бу аһылык олох в идеале 5 час буолар. 5 час. 5 час. Оны болата биһи түргэтетэбит бу процеһын. Ол эбэтэр була хайда түргэттербит диэн буоллаҕына уоппут күүстээх буолар бу ди. Бу например мен бу этин эт жариланна ди. Этин кэнниттэн бу араас ингредиеннарын куттум де. Бу буоллаҕына бу ингредиеннэр хортуоска ниэр кыччаабыта биир час туруохтаах Биир час. Аха. Кыра уокка. Ата биһиэхэ пока вона бile улахан тамис буолар аха. Бу буолла базилик диэн. Видео еще приправа. Ну, это бэйэҥ эмэ мындык примерно көр бу төһө грамм ин дээбитэ киһи бэйэтэ көрөн на вкус булла ди. Аны буһара үөрэммит киһи маннык илиитигэр хара ылар оннотто били ытыһын размерин Ытыһын размерынан аана кутан бачча бачча барар диэн кутаҕан. Кутаҕан аха. Киһи бэйэтэ билэр буолла ди тугу. Уонна буоллаҕын итиннэ бу туох кутабыт. Биир столовой ложка сахар. Сахар да. Сахар. Тоҕо диэ, хэп? Тоҕо диэн сахар буоллаҕына бу помидор, болгарский перец, кини билэ аһыы буоллаҕа дии, аһыы кислай амтаннаах, ону бу сахар дьэ баттыыр. Сахар диэ. Аха, кислятинатын баттыыр. Этигит, көмө бу Биир столовой ложка сахар куту. Аҕыйаҕа дии, холобур бу эккэ эн бу сахар кутарын. Холобур эккэ сахар кутаҕын диэтэхтэн хайдах буоллун диэхтэрин эмиэ сөп буолар. Но ас туга амтана барарын туһугар биһэтон оҥоруох Ити сахар били туох баар кислятинатын баттыыр. Оннуттан бу томатный томатнай пастаны биир столовой ложканы эмиэ кутан биһэбит. Оны бартын бу дьыаланы бартын бу кыйын кэбиһэбит. Дьэ бу туохпут томатнай пастабыт, помидорбут, переспит барыта бу бээтин соһун ылла. Онно буолла биһи билии ылабыт. Онно хүддээх үчүгэйдик уу кутан биэрэбит манна. Манна төһө аҕыс литра бу биир икки Аҕыс литрэҕэ аха бу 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 ровно буолла. Аха. Икки литр. Та балтара. Бу балтара литра уу. Аха. Итин тигэй битиэр билигин бу. Картошкабыты. Ээ, оҕурсу алҕас күн тоҕоттор. Картошкабыты. Аха, чөдө маннык иэйэн койон туран дэ картошкабытын. Нара наар этэлэр ас буһара туран үчүгэйин ыхтааххын. Аха. Оны миштайдыхтааххын, оны баҕаһын аныдыхтааххын. Оно толор. Ол иһин этэллэр дии, эр дьон аһылыга минньигэс буолар диэн да. Буһара туран наар ханыы тураллар да. Наар үчүгэй ханыы тураллар дьоннор. Эр киһи үлэ кастыыр ийэм буолан буолу. Ийэм койон буһарар аһылыга. Эпикел олох барыта олох идеали буолуохтаах курдук. Онно манаттан по вкусу эмиэ туус. Туус. Кимиэхэ на вкус и цвет товарища нет. Ким эрэ баа кыра тууһу кутара буолуо. Наска шөй мата биир кэһэппитэ анда мне был туһар нас буһара маны ки нючалы тем хэвоно лучше не досолить чем пересолить. Да. Эти бар. Үле туһун ба хайыр киһи бэйэтэ кэлин улан куттун. Аха. Нуппа. Энне билен хортуската бар. Төкүннү доҕоттор билигин бу банныкыбыт бустаҕына эһээ хайаатар даҕаны амсайан көрдөрүөхпүт, онто да ууран амсайан көрүөхпүт. Хабан Тамис буолла, хортуоскабы купуппут да, хортуоскабыт, уубут, бульоммут, туох баарыттан хортуоската буста, она бу ингредиенин эт бээтигэр ылынна. Миин буолла. Миин буолла. Аха. Бу буолата арыйда туох жирнай версиятын көрдөрдүм. Жирнай. Аха. Мана туугу бу. Бу а так бу буоллаҕына диетический тыл эмиэ буолар булар. Барытын ууга варигын хайа. Хобо же курдук ингредиеннар, барыты хобо курдугунан по порядку, оны барытын ууга варык хайа. Бачан кем боле мин болар бос. Ата бу ол ата биле эти харлапы пата. Аха. Эти харлааппыт барытын арыга буһаран буһаран бүтэһиккэ бу уу куттубут те. Оччо уже биликине арыга онно ууга бээтэ буһатар бээтэ суоска. Онтон арыыта уох просто барытын ууга буһарыахха бу шулуурмен эмиэ. Оча диетический. Оча натан более бу билигин жирный, но жесткий хаос аһалык болар. Эр эр дьон аха. Эр киһи буорбут аха. Вот. Онтон хаамы бүтэһигэр эмиэ бу бульона. уута туга эмиэ амтаннарыгар натура маннык туох приятный баайа бу укроп уонна зелень аха приятный баайа привкус берер туохха эмиэ аһыгар. Оны 5 минутя кутта бис болар, онда доҕоттор бу бурдук лепескалар баалар ха. Болах фирменный мин. Хоманалаңы бу казан үрдүтүгэр, хаппаҕыгар ити укроба зелена оннутун булуор диэри муну улардан кэбиһэбит. Оча биле оҕоһортахха биле бекарнаҕа тиийдэххэ сипсибиһэй килиэп ылан бараан батта. Оны биле хачыгырыы сылдьар буолар де. Оннуканы биле Кытыгытын барын сиэн баран Оннук кондиционер эрдер бу. Барҕа махтабытын тиэрдиэ бу үчүгэй баҕайы Хьюго Хаус диэн дьиэ хаһаайкатыгар маннык курдук биһиэхэ маннык условия оҥорон биэрбитигэр барҕа махтабытын тиэрдэбит. Бу маннык курдук эһиги Хьюго Хаус диэн дьиэҕэ кэлэҥҥит, табаарыскытын табаарыскытын кэлэҥҥит, гитараҕытын ылаҥҥыт, маннык олороҥҥут ас буһарыҥҥыт ыллаан, туойан, сынньанан, дуоһуйан барыаххытын сөп. Бу Хьюго Хаус дьиэ маннык барыта барыта баар. Бу көрөргө курдук бу барыта кини биһиэхэ оҥорон биэрдэ. Онон күнү доҕоттор манна кэлэн сынньаныҥ, дуоһуйуҥ диэхпин баҕарабын. Оттон бу аспыт дьэ сөптөөх бэйэтин кондициятын ылла, буста. Онтон ити баарын эппитим курдук били в идеале кини 5 час буһар. Онну буспута буолларта этэ башы манна уҥуоҕуттан хоҥнон түһэн хаалааччы. Оһоба. Дьэ оннуттан тугуттан. Оннуттан дьэ хаамый хортуоскатыттан, араас оҕуруотун аһатыттан. Тириэккэ байтык. Эмиэ жиейен койон туран. Бу олох үчүгэй буспут. Бэрэ, байыха. Дьонно күндү доҕоттор, эһиэхэ билигин амсайын көрдөрөбүт, боруобалаан көрдөрөбүт. Дьэ, хайдах тыһатар диэбиккини? Дьонно доҕоттор, тобу баарын хайаабытым бытыте. Бу. Мана то маннык кэле маннык тубунан иин быспаттар. Мана оттон илиигинэн хайа тардан оҥҥын. Дьон отта этиттэн. Бу это баҕас оһуобай да. Ну, блин, там я. Олох наһаа үчүгэй. Күнү доҕоттор, этэбин маннык бэйэҕэ кэлэн боруобалаатаххытына бу маннык курдук дьиҥнээхтии дуоһуйууну бирэ буһаран баамсайдаххына дуоһуйура онно ылаҕыт. Хаммын Онто манан өссө били маннык ылаҥҥа маннык кыраты били туох Макайдыгы. Макайды макайня. Бээтигэ. Этинэн баттатан кэбиһэҕин эмиэ. Ол тухары. Бу. Онон биэримит түмүгэр бу күндү көрөөччүлэрбитигэр, дьоҥҥор-сэргэҕэр туох диэн баҕа санааҕын Ото күндү хахам дьоно эргэтэ барыта чэргэл тирэхтээх, чөл туруктаах буолуоххайыҥ, бөҕөх доруобуйалаах, уонна төрүү дьоллоох, оргулаах нусхас олохтоох, байдам олохтоох, сандалы остуоллаах бар дьон буолуоххайыҥ, хаһан даҕаны хомойумаҥ, ыалдьымаҥ, өрүү этэҥҥэ сылдьыҥ диэн бэйэм баҕа санаабын Олус наһаа үчүгэй этин. Кыдыы ону бэйэм маннык тура быраханьык остуол олору кудахананны маннык үчүгэй ба тыл этинэн барда. Онно маннык курдук этэн аһардыбыттарын курдук наар маннык үчүгэй остуоллаах, күндү остуоллаах буолун. Оннотон биэри бүтэһигэр этиэппитин баарбыт минньигэстик аһаан.